E documentacion aki ta bo por hayele, ta online ariba gobierno.aw, bo ta bay bou di e parti di financieel toezicht, supervision financiero, y einan e ora einan bo ta haya locual cu ta e ultimo informacion y den esaki e ta e URK number 4. Aki den ta importante pasobra bo por haya informacion di locual cu ta e realisacion di presupuesto 2023, con esaki a bay cada kwartaal, pero banda di dje tambe tin informacion esencial manera e debe di Aruba y con esaki a desaroya den e aña coriente, pero tambe maneho financiero, kico ta e cambionan cu a wordo haci. So riba e punto aki tin hopi trabounan ta wordo haci pa asina por duna un miho bista di con e maneho ta wordo hiba, pero tambe tin informacion ariba locual ta e Private Public Partnerships, e PPP, esakinan ta sumanan grandi cu ta paga den presupuesto di pais Aruba pa e proyectonan cu a wordo hiba haciendo uso di e vehiculo financiero akinan. Y p'esey ta bon tambe pa por tin un bista y den e documentacion aki tambe bo hay un bista con esaki a bin ta desaroya. Y tambe e posicion di liquidez di pais Aruba, pues entradanan, gastonan, kico ta keda, nan ta bisa na disponibel pa por cumpli cu tur locual cu ta e parti dus e responsabilidad financiero di gobierno. Y mas cu claro, no ta solamente gobierno su cifranan tin, pero tambe tin pa locual ta e sector colectivo, aki den tambe ta brinda e resultado di esaki. Pues cu otro palabra, e URK akinan, e uitvoeringsrapportage, ta contene hopi informacion. Aki den tambe bo ta haya, por ehempel, ariba locual cu ta haci na AZV tambe, e five ways nan tambe tin informacion ariba esaki y tin informacion detaya di cada ministerio, e cambionan cu ta tin, dus con a desaroya, ki gastonan, ki entrada ta tin y con esaki a desaroya.